Hola amigos, en esta oportunidad les voy a hacer una sesión de relajación en que además en la parte final voy a incluir las sugerencias para que ustedes eliminen el bruxismo, que a veces a muchas personas nos complica un poco la vida cuando dormimos en la noche. Inclusive existe el bruxismo diurno, en que muchas veces cuando uno está concentrado en algo, ya sea trabajando o practicando otra cosa, y uno está muy concentrado de manera inconsciente, aprieta los dientes, ¿cierto? Por supuesto no nos damos cuenta de ello solamente cuando tenemos ese dolor aquí temporomandibular, ¿ya? ¿Por qué? Porque se contraen los músculos de nuestra cabeza, de nuestro rostro, ¿ya? Los músculos de aquí, ¿ya? Y el macetero. Entonces, bueno, en esta oportunidad vamos a dejarle algunas sugerencias directas para que alivien el bruxismo. Muy bien, pues. Ahora quiero que hagan una buena respiración profunda. Eso es. Respira profundamente otra vez. Muy bien. Y ahora quiero que cierres tus ojos y mantén los ojos cerrados. Y quiero que te concentres en mi voz y en tu respiración. Y quiero que notes lo tranquilo que puedes llegar a estar respirando tranquila y calmadamente. Deja que cada exhalación de aire te guíe cada vez más en una relajación profunda y un estado más profundo dentro de esta experiencia. Muy bien. Y ahora quiero que notes y que lleves tu atención hacia la sensación de tener tus ojos cerrados. Quiero que relajes tus párpados y quiero que sientas tus párpados totalmente sueltos y relajados. Tan relajados, pero tan relajados, que simplemente por esa misma relajación no se quieren abrir. Quiero que notes y que imagines todos esos pequeños músculos que rodean tus ojos totalmente sueltos y relajados. Y esto provoca que tus párpados estén aún más sueltos, más relajados, más flojos. Tan relajados, pero tan relajados que por esa misma relajación no se quieren abrir, no se pueden abrir. Quiero que mantengas esa relajación dentro de los párpados hasta el punto en que no se pueden abrir. Eso es. Y ahora quiero que lleves esa relajación hacia arriba, a la parte alta de tu cabeza, y que sueltes y relajes todos los músculos de tu cuero cabelludo, todos esos pequeños músculos que rodean tu cuero cabelludo, totalmente sueltos y relajados, dejando que los músculos de tu cabeza se relajen por completo. Eso es. Quiero que relajes tu mente, que relajes tu cerebro, si eso te hace sentido. Y ahora, quiero que dejes que esa relajación caiga por todo tu cuerpo, desde la cabeza hacia los pies, como si fuese una onda cálida, suave y agradable de relajación. Hazlo ahora. Deja caer esa relajación por todo tu cuerpo. Eso es. 3, 2, 1. Relajación profunda. Muy bien. Los seres humanos mejoramos con la práctica. Hagámoslo una vez más. Quiero que nuevamente lleves tu atención a tus párpados y que los sientas totalmente sueltos y relajados, dejando que los músculos de tus ojos estén suaves,
relajados y tus párpados pesados, aguados, tus párpados pegados, tus ojos cerrados. Eso es. Muy bien. Manteniendo la relajación en tus párpados hasta el punto en que no se puedan abrir, en que por esa misma relajación no se quieren abrir. Eso es. Y esa misma relajación que tú estás sintiendo en tus párpados es lo que queremos en todo tu cuerpo. Por eso quiero que lleves esa relajación nuevamente hacia arriba, a la parte alta de tu cabeza. Eso es. Y que sueltes y relajes todos los músculos de tu cabeza, que relajes tu mente. Quiero que sientas tu mandíbula totalmente suelta y relajada. Toda tu mandíbula suelta, relajada. Los pómulos caídos, la lengua pegada al paladar. Tus ojos cerrados, suavemente cerrados. Tus párpados pegados. El ceño sin fruncir, la frente lisa. Y una vez más, quiero que dejes caer esa relajación por todo tu cuerpo, desde la cabeza hacia los pies. Pero quiero que lo hagas como si pudieras intensificar esa relajación 10 veces más profundo. Hazlo ahora. Déjala caer. 3, más profundo. 2, más profundo. 1, 10 veces más profundo. Eso es. Muy bien. Muy bien. Eso es. Y ahora, con tus ojos cerrados, quiero que notes tu respiración y lo tranquila que llega a estar. Y vamos a relajar aún más tu cuerpo. Desde la parte superior de tu cabeza hasta la punta de los dedos de tus pies. Y mientras menciono cada parte de tu cuerpo, solo permite que esto pase. Quiero que notes tu cabeza. Quiero que notes tu cuero cabelludo, totalmente suelto y relajado. La frente, las sienes. Eso es. Suelta toda la tensión. Elimina todo el estrés. Y tus cejas se relajan. Tus párpados absolutamente relajados, pegados. Y puedes llegar a notar inclusive cómo la relajación baja. Baja por tus mejillas, por tu nariz, relajando todos los músculos alrededor de tu boca. Los labios ligeramente entreabiertos en señal de relajación, si es que tú quieres. Eso es. La lengua pegada al paladar. Muy bien. La mandíbula suelta y relajada. Muy relajada. Eso es. Permite que todos los músculos de tu cara se relajen totalmente y se aflojen por completo, relajando todos los músculos de tu cara, y que los relajes a tu propia manera, a tu propio estilo. Eso es. Muy bien. Y ahora quiero que imagines que esta relajación baja por tu cuello, soltando, relajando el cuello, soltando, relajando los hombros sueltos, caídos, relajados. Eso es. Soltando, relajando los brazos, las manos, los dedos. Eso es. Muy bien. Muy bien. Eso es. Y ahora quiero que notes tu abdomen totalmente suelto y relajado, permitiendo que tu estómago esté muy relajado. Quiero que relajes tu cintura. Quiero que sientas tus caderas totalmente sueltas y relajadas. Soltando, relajando los muslos. Siente tus muslos sueltos, relajados. Soltando, relajando tus pantorrillas. Soltando, relajando los pies. Y tu relajación
relajación se duplica. Eso es. Muy bien. Muy bien. Y ahora vamos a relajar tu mente. En un momento te voy a pedir que comiences a contar mentalmente conmigo desde 100 hacia abajo. No ahora, en un momento. Quiero que pienses, quiero que imagines que cada número duplica y duplica tu relajación mental. Esto con el propósito de que los números salgan de tu mente lo antes posible. Y cuando eso suceda, quiero que dejes ir esos números hacia la nada, desapareciendo de tu mente, notando en ti una relajación muy, pero muy profunda. Muy bien. Comencemos ahora a contar mentalmente desde 100 hacia abajo. Eso es. 100, cada vez más suave y más profundo. 99, cada vez más profundo. 98, los números comienzan a desaparecer, poniéndole menos y menos esfuerzo. 97, duplicando tu relajación mental. 96, y se comienzan a ir hacia la nada, desapareciendo de tu mente. 95, en la nada, notando en ti una relajación muy, pero muy profunda. Y te sientes muy bien, muy tranquilo, muy relajado. Eso es. Muy bien. Y ahora vamos a relajar tus emociones. Y en un momento voy a contar de 5 a 1. Y con cada número quiero que tu mente y tu cuerpo dupliquen su relajación al mismo tiempo, porque siempre podrás irte más profundo. 5, mente completamente relajada. 4, cuerpo totalmente relajado. 3, duplicando tu relajación con cada exhalación de aire. 2, como si lo único que te importara es qué tan profundo te puedes dejar llevar. 1, mientras tu mente se relaja, tu cuerpo se relaja aún más profundamente. Eso es. Muy bien. Muy bien. Eso es. Muy bien. Y en esta sesión, de ahora en adelante, todo lo que te diga, cada aprendizaje que salga, pasa a ser parte de tu realidad total. Eso es. Muy bien. 3, más profundo. 2, más profundo. 1, duerme, duplicando tu relajación mental. Y a medida que te permites continuar relajándote más plenamente, permitiendo que cada sonido, cada pensamiento o sentimiento te guíe más profundamente. Ahora te vuelves inmensamente más receptivo y más perceptivo a mis sugestiones. Tu pasado está perdiendo toda energía emocional. Tu pasado se está convirtiendo solamente en información, nada más. Las cosas sobre tu pasado ya no te molestan tanto. Comienzas a dejar atrás todos esos episodios y situaciones negativas de tu pasado que de alguna u otra manera hoy en día te están molestando. Y comienzas a sentir una nueva sensación, una sensación de sentirte bien, una sensación de fuerza, una fuerza silenciosa que comienza a fluir a través de ti y dentro de ti. Entonces, todas esas cosas, eventos y situaciones de tu pasado que de alguna u otra manera te afectan, ya no te molestan.
como solían hacerlo. Comienzan a quedar atrás, paulatinamente. Eso es. Y ahora comienzas a dejar de apretar los dientes. Ahora dejas de rechinar los dientes o de tensar la mandíbula. Todo eso comienza a quedar atrás. Estás dejando todo eso ir. Todas esas emociones, sensaciones que te molestaban y que hacían que tú en la noche apretaras tus dientes o rechinaras tus dientes, inclusive en el día, muchas veces sin darte cuenta, apretaras tu mandíbula, ahora desaparece totalmente. Estás dejando ir todo eso, porque ahora te estás permitiendo ser una persona más relajada, más tranquila, más en control. Y dejas ir todos esos sentimientos y esas sensaciones de cualquier tipo que tuviste en tu pasado y que de alguna u otra manera fueron una agresión para ti. Eso es. Y dejas todo eso atrás. Muy bien. Esta instrucción queda absolutamente grabada en tu mente y se cumple a partir de ahora. Eso es. 3, más profundo. 2, más profundo. 1, duerme, duplicando tu relajación. Si en algún momento estás despierto y tu mandíbula comienza a apretarte sin darte cuenta, ahora lo vas a notar. Lo notarás de inmediato. Y al notarlo, automáticamente tu mandíbula se va a relajar. No vas a tener que pensar absolutamente nada. De manera automática se va a relajar. Porque has decidido dejar de hacerlo. Dejar de mantener tensas y apretadas los músculos de tu mandíbula. Realmente eso nunca te ayudó para nada. Eso es. Y esta sugerencia ha sido totalmente aceptada por tu poderosa mente subconsciente. Esta instrucción es totalmente aceptada por tu poderosa mente subconsciente y se cumple a partir de ahora. Eso es. Y debido a que todos los niveles de tu conciencia, tu mente consciente, tu mente subconsciente y tu mente inconsciente, han escuchado esta sugerencia que le estamos dando y que tú deseas mejorar, esto se ha aceptado totalmente. Ha sido aceptado por todos los niveles de conciencia tuya. Y de ahora en adelante, ya sea que estés despierto o dormido, si alguna vez comienzas a tensar tu mandíbula, cualquiera que sea la parte de tu mandíbula que se tense y que se apriete, te darás cuenta primero y luego simplemente tu mandíbula se relajará de manera inmediata, automáticamente. Y cada vez que eso suceda, se volverá más y más automático. Y pronto, tu mandíbula se relajará ante el primer signo de tensión. Eso es. Entonces, simplemente dejarán de tensarse todos los músculos relacionados con tu mandíbula. Y volverá a ser todo como era antes de que tuvieras esta preocupación. Porque ahora tu boca estará más sana,
más tranquila y relajada. Eso es. Porque ahora estás en control. Y ahora te sorprende lo fácil que ha sido esto. Porque ahora estás en control total de tus emociones, de tus sensaciones y de tu vida. Y ahora estás sorprendido o sorprendida por lo simple y duradero que es esta solución. Muy bien. Y esta instrucción queda absolutamente grabada en tu mente y se cumple a partir de ahora. Esta instrucción, esta sugestión, este aprendizaje que ha salido en esta sesión, todo lo que te he dicho pasa a ser parte de tu realidad total. Y quedan absolutamente grabadas en tu mente subconsciente, en tu poderosa mente subconsciente. Y se cumplen a partir de ahora. Eso es. Muy bien. Y ahora quiero que te vayas más profundo todavía. 5, más profundo. 4, más profundo. 3, como si lo único que te importara es que tan profundo te dejas ir. 2, más profundo. 1, duerme, duplicando tu relajación mental. Eso es. Muy bien. A partir de ahora, todas esas situaciones, tanto de tu pasado como de tu presente, que de alguna u otra manera influyen en ti, en mantener tu mandíbula totalmente tensa y apretada, desaparece completamente. Eso es. Y a partir de ahora te comienzas a sentir muy bien, feliz, contento, tranquila y relajada. Eso es. Muy bien. Voy a contar de 1 a 10. Cuando llegue a 10, abrirás los ojos, totalmente fuera de hipnosis, sintiéndote muy bien, muy contenta, muy feliz, sabiendo que esta ha sido una sesión muy beneficiosa para ti. 1, cada vez más arriba. 2, cada vez más arriba. 3, cada vez más arriba. 4, más arriba. 5, más arriba. 6, te sientes muy bien. 7, tu respiración se normaliza. 8, vuelve la tonicidad de tus músculos. 9, te sientes muy bien. Y 10, muy bien. Abriendo los ojos, totalmente fuera de hipnosis, sintiéndote muy bien. Y ahora tú tomas la decisión si quieres seguir durmiendo o quieres estar totalmente atento, lleno de energía y vitalidad. Eso es, la decisión es tuya. Y te sientes muy bien, ¿cierto?